Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dibacha terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, Hari Lima, 5 ari bulan 12, 2025 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngapuka Iban enggau berita tu. Tuai Pemagai Menua Sarawak, Tu Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar, enggau Tok Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi sereta sida sebilik meri penyinu ati ngagai diri sebilik niang Dato Sri Bung Mokhtar Radin. Ba pesan penyinu ati Tu Pehin Sri Doktor Wan Junaidi, madahka niang siku orang politik ti ngembuan penetap diri ti tegap, berani masuka penemu sereta bejalaika pengawa iya enggau lurus. Penegap prinsip enggau penerang iya ngaga pemutus ngasuh niang dipebasaka bala bakih ke sama enggau gawa sereta komuniti. Tuai Pemagai Menua Sarawak mega meri besai terima kasih ngagai niang ti udah bebendar bejalaika pengawa sereta tegap ngetanka prinsip iya taja pan napi mayuh macham pembar. Taja menua betapi enggau kurang integriti sereta nilai kepimpinan, niang tu tau dikumbai nyadi selambar umbung ti tetap dipigai dikena nyaga nama menua. Tu Pehin Sri mega besampika sida niang sebilik ngambika diberi pengeliat ati enggau pengelantang lebuh napi maya tusah tu. Berebak nya niang Dato Sri Bung Mokhtar deka meruan dikenang ketegal gaya pengawa ti dipechalaika iya maya nyadi ketuai di Sabah enggau ba renggat perintah besai. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah ti ngenataika penyinu ati ketegal pemindang iya madahka niang tu udah ngaur diri dalam dunya politik lebih 40 taun ke udah sereta dikelala nyadi siku orang ti ngembuan pengeransing sereta penyelai iya empu. Parliament might not be the same without him, you know. He has, well, some people might not like him, cara dia, but as a person he is very colourful, very colourful. Apabila dia berdebat dalam parlimen ataupun semasa beliau memimpin politik di Sabah. Iya masuk ke jaku tu lebuh dirandau pengarang berita di Kuching. Iya mega ngenataika penyinu ati ngagai sida niang sebilik enggau ketuai UMNO Sabah ketegal pemindang niang ti chukup nyinduka ati semua orang. Perambu muka Opis Konsulat Singapore di Kuching deka muka mayuh agi peluang kerejasama antara Singapore enggau Sarawak. Tu nyengkaum pengawa dagang, beranakka puku sereta kaul antara rayat dua bengkah menua tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka Sarawak nyukung perambu nya ti nyadika pengawa dikena negapka kaul antara Singapore enggau Malaysia kelebih agi di Pulau Borneo. Ngaku ekonomi ke udah lama bisi antara Sarawak enggau Singapore, penubuh opis konsulat nya deka ngemudahka mayuh macham pekara nyengkaum mobiliti pengereja pengawa, pengawa dagang enggau pengawa meranakka puku ti baru. Kita ucap terima kasih perhubungan Singapura dengan Malaysia begitu erat dan kita mempunyai perhubungan dagangan yang banyak juga di antara Sarawak dengan Singapura. Jadi saya welcome. We have our own office here also. We have our own ya ada Sarawak Tourism and Trade Office. Iya masuk ke jaku tu ba aum pengarang berita begulai enggau Menteri Besai Dato Sri Anwar Ibrahim beserimbai enggau aum Ketuai Malaysia Singapore ke-12 di Singapura kemari. 4.48 juta ringgit pampas udah diserah ngagai orang ke bempu tanah ti bisi kena pansa projek ngaga jalai teku Pasir Siong, Kemuyan, Sibu. 181 iti chek udah disua ngagai 170 iku penerima. Sapi Premier Dato Amar Awang Tengah Ali Hasan madahka penyampau pampas ke dibayar nya nitihka rega makit ke diatu ti nyengkaum utai tanam, struktur ke digaga enggau pemesai tanah ke kena laban projek. Duit pampas nya diberi nitihka undang-undang ngambi tanah ke tuju pemansang mensia mayuh setipak enggau Kanun Tanah Negeri enggau Artikel 13 Konstitusyen Perintah Besai ti nyamin genap iku orang ti bempu tanah enda tau dibuai ari reta tengkira sida enti nadai pampas ti chukup. Chara ngitung pampas nya mega dipejalaika enggau lurus ari Opis Tanah enggau Servis Sarawak dikena nentuka orang ke bempu tanah nerima bayar iya ke patut. Pampas ke diberi nya mega mandangka komitmen ti enda ngetu ari perintah dikena nentuka rayat bulih penguntung iya ke patut ari tiap bengkah projek pemansang kelebih agi infrastruktur menua pesisir. Teks jaku iya dibacha Sapit Menteri Langgur Pemansang Mengeri, Mengatur Tanah enggau Rampa Menua, Dato Len Talih Salleh ba pengerami nyuaka Wakta Rizab Komuner Bumi Putra Seksyen 6, Surat Pala Tanah Seksyen 18 sereta Chek Pampas Tanah ke Bagi Menua Sibu ba Kompleks Islam Sibu. Ba pengawa ke sama bisi 195 iti surat pala tanah udah disuaka ngagai 171 iku penerima ti ngaur kandang menua Pasai Siong, Ngemah, Nagadap, Mampai enggau Nagatanyit. Perintah mega udah gazet dua kandang menua baru ari baruh Seksyen 6 iya nya Lemangang, Bekakap, Bawang Assan, Tajung Manis, pemesai 807 hektar enggau Tebalong, Batang Oya ti bulih 1042 hektar pemesai. Sarawak deka majak negapka pengawa mansik komuniti enggau pengawa ngetanka pengelantang dengan kerejasama rat entara palan pelajar tinggi, industri enggau komuniti. Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Bakat, Dato Doktor Roland Sagah Wee Inn madah, penegap siti-siti raban bangsa bepanggai ba pengulih rayat berunding enggau kritikal ngaga inovasyen sereta nimbar pembar dunya enggau chara ti kolektif. Iya madah munyi nya lebuh ngenataika jaku kenang maya Community Research and Sustainability Conference Globi Colres 2025 di Universiti Curtin Malaysia. Teks jaku iya dibacha sapit iya, Datuk Doktor Annuar Rapaee. Konferens nya nyadi pelasar ke beguna ti ngempuruka raban pemansik, orang ke ngaga polisi, aktivis industri enggau komuniti endur berandauka chara kena mutarka penanggul ti bepelasarka pansik enggau inovasyen. Iya mega muka awak endur berandau enggau kerejasama ti bisi reti ke ulih meransang chara mutarka penanggul praktikal ngena penemu, teknologi enggau chara baru. Iya ngarapka institusyen baka Curtin Malaysia terus bejalaika tanggungpengawa ti beguna dikena nyungkak penyulut akademik enggau pansik kelebih agi dalam bidang pemeruan, inovasyen enggau sains sosial. Lebih 1000 iku orang nyengkaum 25 iku speaker enggau delegasi ari mayuh bengkah menua baka Malaysia, Thailand, Hong Kong, Indonesia, Filipina enggau Nepal sereta mega nembiak Universiti Curtin bisi enggau aum tiga hari nya. Internet Radio Islam Sarawak, IRIS, dipinta terus mantaika program ti baru sereta kreatif sereta ngetanka pesan Islam ti besai agi sereta relevan nitihka gaya pengidup mensia mayuh kemaya hari tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Datuk Abdul Rahman Junaidi mega meri langgur penemu ngambika pelasar nya ngerembaika kaul kerejasama strategik enggau mayuh bengkah ejensi. Nyengkaum ari ti bekunsika program ngena teknologi enggau inisiatif ti ulih mantu nambahka bungkur frekuensi sida. Iya masuk ke jaku tu ba pengerami apresiasi beserimbai enggau ngintu genap 5 taun IRIS ditubuhka di Kuching. Iya ngarapka penubuh IRIS tu setipak enggau pengawa nyukung agenda digital menua kelebih agi ba komunikasyen enggau pengawa ngenataika penerang ti lebih mudah agi dilawa mensia mayuh. Industri kraf menua tu kelebih agi ba kandang menua adap utara Sarawak ulih ditegapka agi menengah Festival Kraf Miri 2025 ti deka diatur kena 10 ngagai 14 hari bulan 12 tu ba Pusat Kebudayaan Persekutuan Persatuan Orang Ulu Malaysia, Forum Miri. Ketuai Pemesai Eksekutif Kaunsil Kraf Sarawak, Suria Charles Buas madah, bisi 90 buah bangsar deka didiri endur ngatur empat batang pengawa iya nya bejual enggau mandangka barang kraf, gastronomi pemakai enggau ai irup sesi randau industri enggau pekit nyumpit 2025. Pekit tu dikarap ulih matak penatai sereta dipasuk sida ari menua Brunei Darussalam sereta mega ari Lawas, Labuan, Sabah enggau Sarawak. Sesi liba urus mega deka muka awak alai berandau enggau bala pemekuh industri kraf enggau agensi perintah kelimpah ari meri penerang bekaul enggau perengka guna ti disediaka ngagai orang dagang kraf ba bagi menua Miri enggau kandang menua ke besemak. Pengerami tu udah nerima kerejasama strategik ari mayuh bengkah agensi nyengkaum RTM. Kelab Indu Wawasan Baram mega bisi ngambi bagi enggau ngatur pekit belagu suara emas maya pengerami tu ila. Opis Orang Indu enggau Ruang Bilik Sarawak, JWKS, keterubah iya deka ngatur pengerami Hari Ruang Bilik beserimbai enggau Bulan Ruang Bilik Nasional ba Palan Konvensyen Metro City kena Hari Enam tu. Nitihka penerang ari JWKS, pengerami nya ngembuan tuju deka ngerapitka kaul diri sebilik ba rayat Sarawak. Berambai jaku Keluarga Bahagia, Sarawak Sejahtera, mayuh macham aktiviti ti bepelasarka ruang bilik udah ditusun nyengkaum Farm Walk 3 kilometer, senam ria, demonstrasi enggau aktiviti solekan, kulinari, sukaneka sereta nyurak. Kaunter servis baka meresa pengerai, meresa ngeli, meresa pengerai reproduktif orang indu, mayar utiliti, bantu ari ejensi perintah enggau luar sereta servis mindah kin kitu, Justice on Wheels, mega bisi dibuka. Pengerami tu ila deka dipenyadika Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti, Dato Sri Fatimah Abdullah. Tiga buah rumah teres ba Estet Everbright, Rorong 2C Jalai Batu Kawa, di Kuching udah angus malam kemari. Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak, madahka sida nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 7.45 minit lemai. 20 iku bomba ti ngena sebuah jentera ari Balai Bomba enggau Penyelamat BBP Batu Lintang enggau bantu BBP Pandungan ngesah palan penusah tu. Api mujur dipadamka urung pukul 8.56 minit malam lalu operasi tu tembu urung pukul 9.27 minit malam. Berebak nya ba Kampung Tabuan Hilir, sebuah rumah udah angus lalu dua buah agi angus 80% demalam. Dua buah rumah besemak mega mujur diselamat lalu semina rusak mimit aja. 39 iku raban enggau empat jentera ari BBP Tabuan Jaya, Padungan enggau Batu Lintang ngesah palan penusah tu udah ti nerima kangau urung pukul 10.50 minit malam. Api udah dipadamka urung pukul 1.25 minit pagi. Nadai penusah bebadi nyawa diriput lalu pun penusah tu nyadi enggau anggar pengerugi ba dua bengkah kes nya agi dipansik. 17 tim perau kayu ari serata Sarawak bisi ngambi bagi ba Regata Bintulu 2025 ti diatur ba Waterfront Bintulu berengkah hari sehari tu. Adun Jepak Iskandar Turki madah, regata ke diatur Opis Pelilih Bintulu dengan kerjasama Opis Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal MOTAC ulih nyadi pematak temuai sereta nyungkak ekonomi rakyat menua tu. Di sini kita melihat bahawa Regata 2025 telah berjaya menarik sebanyak 17 pasukan untuk turut serta dalam pertandingan regata kali ini dan ada juga yang datang daripada Hulu Belaga dan persekitaran dengan bahagian Bintulu lah. Yang masuk ke jakunya ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke pengawal flag off Perau Kayuh berserimbai dengan Regata Bintulu 2025 di Bintulu. Terima kasihlah kepada pihak penganjur apa semua yang terlibat kan, sebab dah 13 tahun lah last regata tok 2012 kalau saya silap. Baru tahun tok 2025 jadi di pola. So orang banyak-banyak terima kasih lah sebab sukan tok adalah sukan tradisi nak. Mu dapat diteruskan lah untuk tahun yang seterusnya lah. Sungguh gembira lah sebab tok pun pertama kali, baru dibuka semula lah regata Bintulu tok. Ya kami berpuas hati lah. Dan rasa gembira dan teruja. Harap diteruskan lah nanti untuk tahun akan datang lah. Regata Bintulu 2025 dikarap deka majaknya di Pelasar, dikenal ngangkat ke lumba ngau main ba ai komuniti Sarawak serta merangsang raban nembiak ngau ngambi bagi ba aktiviti budaya ngau komuniti. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu, Salam Malaysia Madani. Ngau tu aku Kevin Dian, madah ke diri, mupu dulu. Kena tipu. Pal-palia lepa lepu.